Straks. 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 Sönfía. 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 Pita. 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 Spegill. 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 Gosið. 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 Sérstnöðin. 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 Aftur. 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 Skrifborð. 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 Búast. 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 Veðurfar. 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 Strax. Strax. Sauðfé. Sauðfé. Pita. Pita. Spegill. Spegill. Gosið. Gosið. Sérstnöðin. Sérstnöðin. Aftur. Aftur. Skrifborð. Skrifborð. Búast. Búast. Veðurfar. Veðurfar. Gera. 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 Heila. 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 Ís. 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 Skemmtun. Skemmtun. Skemmtun.
Skemmtun. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fangelsi. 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 Cross. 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 Alltaf. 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 Kenna. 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 Vissulega. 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 Gera. Gera. Heila. Heila. Ís. Ís. Skemmtun. Skemmtun. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fangelsi. Fangelsi. Cross. Cross. Alltaf. Alltaf. Kenna. Kenna. Vissulega. Vissulega. Heil. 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 Hoppa. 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 Veggfóður. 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 Orsök. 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 Gjöf. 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 Klientur. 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 Sæti. Sæti.
Sæti. Sæti. Hvorki. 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 Námskeið. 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 Heil. Heil. Berg. Berg. Hoppa. Hoppa. Veggfóður. Veggfóður. Orsök. Orsök. Gjöf. Gjöf. Glíantur. Glíantur. Sæti. Sæti. Hvorki. Hvorki. Námskeið. Námskeið. Spilla. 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 Rólegur. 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 Skrýmsli. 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 Sent. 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 Lágt. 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 Slys. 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 Öfund. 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 Jarðskjálfti. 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 Kjúklingur. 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 Árið. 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 Spilla. Spilla. Rólegur. Rólegur. Skrýmsli.
Skrimsli. Sent. Sent. Látt. Látt. Slys. Slys. Öfund. Öfund. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Kjúklingur. Kjúklingur. Árið. Árið. Bjóða. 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 Framkvæma. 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 Fatlara. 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 Leiðtogafundi. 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 Byrðast. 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 Vináttu. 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 Mið. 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 Samfélag. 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 Tækni. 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 Hótel. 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 Bjóða. Bjóða. Framkvæma. Framkvæma. Fatlara. Fatlara. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Byrðast. Byrðast. Vináttu. Vináttu. Mið. Mið. Samfélag. Samfélag. Tækni. Tækni. Hótel. Hótel.
Formi. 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 Trommur. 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 Skófur. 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 Stela. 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 Stríð. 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 Austur. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ita. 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 Sterkan. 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 Athuga. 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 Formi. Formi. Trommur. Trommur. Skófur. Skófur. Stela. Stela. Stríð. Stríð. Austur. Austur. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Íta. Íta. Sterkan. Sterkan. Athuga. Athuga. Höfuðborg. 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 Reglulega. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Ástíð. Ástíð. Ástíð.
Ástíð. Tónlistarmaður. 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 Meðaltal. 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 Þótt. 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 Brenna. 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 Björt. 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 Heimurinn. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Reglulega. Reglulega. Skammast sín. Skammast sín. Ástíð. Ástíð. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Meðaltal. Meðaltal. Þótt. Þótt. Brenna. Brenna. Björt. Björt. Heimurinn. Heimurinn. Avenue. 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 Klárt. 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 Hægur. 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 Fjarlægð. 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 Mataræði. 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 Fjórðungur. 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 Armur. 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 Hraði. Hraði.
Hraði. Hraði. Renum. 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 Gráðugur. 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 Avenue. Avenue. Klárt. Klárt. Hægur. Hægur. Fjarlægð. Fjarlægð. Mataræði. Mataræði. Fjórðungur. Fjórðungur. Armur. Armur. Hraði. Hraði. Renum. Renum. Gráðugur. Gráðugur. Biðja. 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 Sjálfstæði. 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 Blása. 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 Leiðtogi. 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 Bleikur. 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 Atöp. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skoðun. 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 Vinnustaður. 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 Gler. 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 Biðja. Biðja. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Blása.
Blása. Leiðtogi. Leiðtogi. Bleikur. Bleikur. Athöfn. Athöfn. Í uppnámi. Í uppnámi. Skoðun. Skoðun. Vinnustaður. Vinnustaður. Gler. Gler. Myndarlegur. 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 Munur. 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 Handrit. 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 Vindur. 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 Umslag. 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 Veltu. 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 Tegund. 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 Heiðursmaður. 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 Reynsla. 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 Bjarla. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Munur. Munur. Handrit. Handrit. Vindur. Vindur. Umslag. Umslag. Veltu. Veltu. Tegund. Tegund. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Reynsla. Reynsla. Bjarla. Bjarla.
Fáir. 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 Tungumál. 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 Fjársjóður. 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 Hrópa. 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 Raflaða. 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 Flóð. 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 Strand. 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 Skrifstofa. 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 Vandræði. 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 Alvöru. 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 Fáir. Fáir. Tungumál. Tungumál. Fjársjóður. Fjársjóður. Hrópa. Hrópa. Raflaða. Raflaða. Flóð. Flóð. Strönd. Strönd. Skrifstofa. Skrifstofa. Vandræði. Vandræði. Alvöru. Alvöru. Fortjald. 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 Leiða. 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 Átt. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Samúð. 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 Kór. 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 Á. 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 Hverfa. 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 Ásamt. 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 Belti. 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 Fortjald. Fortjald. Leiða. Leiða. Átt. Átt. Ennþá. Ennþá. Samúð. Samúð. Kór. Kór. Á. Á. Hverfa. Hverfa. Ásamt. Ásamt. Belti. Belti. Tefja. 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 Mannfjöldi. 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 Fullkomin. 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 Léttvæg. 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 Stöng. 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 Frí. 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 Kvöldmatur. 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 Álfur. Álfur.
Álfur. Álfur. Umferð. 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 Einfalt. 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 Tefja. Tefja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fullkomin. Fullkomin. Léttvæg. Léttvæg. Stöng. Stöng. Frí. Frí. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Álfur. Álfur. Umferð. Umferð. Einfalt. Einfalt. Hreyfing. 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 Silfur. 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 Vöxtur. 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 Baka. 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 Bampus. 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 Olusk. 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 Ummönnun. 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 Undra. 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 Aðskilja. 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 Keðja. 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 Hreyfing. Hreyfing. Silfur. Silfur. Vöxtur.
Vöxtur. Baka. Baka. Bambus. Bambus. Olusk. Olusk. Ummönnun. Ummönnun. Undra. Undra. Aðskilja. Aðskilja. Keðja. Keðja. Blautur. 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 Fylla. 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 Draugur. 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 Þó. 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 Stutt. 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 Bókasafn. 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 Ský. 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 Skýrsla. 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 Guð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Blautur. Blautur. Fylla. Fylla. Draugur. Draugur. Þó. Þó. Stutt. Stutt. Bókasafn. Bókasafn. Ský. Ský. Skýrsla. Skýrsla. Guð. Guð. Íttu á. Íttu á.
Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Brútt. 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 Bundin. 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 Verða. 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 Keyra. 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 Setningu. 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 Metra. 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 Fagna. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Í gegnum. Í gegnum. Hér að neðan. Hér að neðan. Brútt. Brútt. Bundin. Bundin. Verða. Verða. Keyra. Keyra. Setningu. Setningu. Metra. Metra. Fagna. Fagna. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þjálfari. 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 Önd. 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 Svindla. Svindla. Svindla.
Svindla. Vegna. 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 Hækka. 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 Borgarstjóri. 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 Tól. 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 Aðgerð. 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 Rigning. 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 Annað hvort. Annað hvort. Þjálfari. Þjálfari. Önd. Önd. Svindla. Svindla. Vegna. Vegna. Hækka. Hækka. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Tól. Tól. Aðgerð. Aðgerð. Rigning. Rigning. Dýrmætur. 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 Kennari. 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 Alin. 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 Ræðu. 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 Lúa. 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 Hefðbundin. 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 Mæla. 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 Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Flugmaður. Lest. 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 Sjúklingur. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Kennari. Kennari. Allen. Allen. Ræðu. Ræðu. Lúa. Lúa. Hefðbundin. Hefðbundin. Mæla. Mæla. Flugmaður. Flugmaður. Lest. Lest. Sjúklingur. Sjúklingur. Stíl. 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 Æðislegt. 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 Banka. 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 Hitastig. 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 Demantur. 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 Baðherbergi. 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 Dagatal. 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 Diva. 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 Röð. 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 Ótrúlegt. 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 Stíl. Stíl. Æðislegt. Æðislegt. Banka.
Banka. Hitastig. Hitastig. Demantur. Demantur. Baðherbergi. Baðherbergi. Dagatal. Dagatal. Dýfa. Dýfa. Röð. Röð. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Dýfa. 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 Manna. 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 Ráðgáta. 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 Eigandi. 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 Dómi. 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 Mila. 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 Setning. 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 Gröf. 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 Gleðinlegur. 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 Póstkort. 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 Dýfa. Dýfa. Manna. Manna. Ráðgáta. Ráðgáta. Eigandi. Eigandi. Dómi. Dómi. Mila. Mila. Setning. Setning. Gröf. Gröf. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Póstkort. Póstkort.
Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bursta. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda. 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 Skáldskapur. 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 Endurvinna. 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 Múrsteinn. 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 Norður. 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 Vel. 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 Neita. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bursta. Bursta. Halda áfram. Halda áfram. Halda. Halda. Skáldskapur. Skáldskapur. Endurvinna. Endurvinna. Múrsteinn. Múrsteinn. Norður. Norður. Vel. Vel. Neita. Neita. Skipstjóri. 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 Fylgja. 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 Jarða. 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 Heill. Heill.
Hæll. Uppskeru. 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 Segura. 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 Niðurstaða. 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 Svan. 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 Bekkjarfélagi. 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 Venda. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Fylgja. Fylgja. Jarða. Jarða. Hæll. Hæll. Uppskeru. Uppskeru. Sigura. Sigura. Niðurstaða. Niðurstaða. Svan. Svan. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Venda. Venda. Vaskur. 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 Andaðu. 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 Nema. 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 Erfitt. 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 Almennt. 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 Frelsi. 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 Fast. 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 Hugur. Hugur.
Hugur. Hugur. Fótbolti. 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 Meðal. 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 Vaskur. Vaskur. Andaðu. Andaðu. Nema. Nema. Erfitt. Erfitt. Almennt. Almennt. Frelsi. Frelsi. Ferskt. Ferskt. Hugur. Hugur. Fótbolti. Fótbolti. Meðal. Meðal. Ómögulegt. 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 Sofandi. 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 Auka. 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 Klassískur. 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 Byrja. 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 Heiðarlegur. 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 Flug. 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 Menga. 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 Útlendingur. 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 Hlutfall. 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 Ómögulegt. Ómögulegt. Sofandi. Sofandi. Auka.
Auka. Klassískur. Klassískur. Byrja. Byrja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Flug. Flug. Menga. Menga. Útlendingur. Útlendingur. Hlutfall. Hlutfall. Flugfélag. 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 Flytjanlegur. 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 Milljónir. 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 Enda. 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 Liðið. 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 Pennavinur. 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 Ytri. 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 Kaffihús. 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 Frekar. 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 Hestur. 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 Flugfélag. Flugfélag. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Milljónir. Milljónir. Enda. Enda. Liðið. Liðið. Pennavinur. Pennavinur. Ytri. Ytri. Kaffihús. Kaffihús. Frekar. Frekar. Hestur. Hestur.
Mótmæla. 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 Elskaðir. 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 Síðan. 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 Framtíð. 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 Skin. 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 Stigi. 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 Dýrst. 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 Meðlimur. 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 Lána. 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 Kex. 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 Mótmæla. Mótmæla. Elskaðir. Elskaðir. Síðan. Síðan. Framtíð. Framtíð. Skin. Skin. Stigi. Stigi. Dýrst. Dýrst. Meðlimur. Meðlimur. Lána. Lána. Kex. Kex. Flugvöllur. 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 Mistakast. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Turn. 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 Vekkur. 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 Tökkling. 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 Hraður. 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 Leikhús. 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 Skipulag. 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 Flugvöllur. Flugvöllur. Mistakast. Mistakast. Í staðinn. Í staðinn. Snjallt. Snjallt. Turn. Turn. Vekkur. Vekkur. Tökkling. Tökkling. Hraður. Hraður. Leikhús. Leikhús. Skipulag. Skipulag. Byssu. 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 Bátur. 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 Inni. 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 Hringrás. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hilsa. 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 Leiðari. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kostnaður. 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 KM. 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 Byssu. Byssu. Bátur. Bátur. Inni. Inni. Hringrás. Hringrás. Benda til. Benda til. Heilsa. Heilsa. Leiðari. Leiðari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kostnaður. Kostnaður. KM. KM. Mikið. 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 Saga. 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 Sal. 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 Fauna. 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 Öld. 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 Suðurhluta. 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 Ljótt. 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 Endurnotkun. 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 Leið. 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 Herra. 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 Mikið. Mikið. Saga. Saga. Sal.
sal fauna fauna öld öld suðurhluta suðurhluta ljótt ljótt endurnotkun endurnotkun leið leið herra herra því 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 aðdáandi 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 Epni. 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 Stúdíó. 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 Keppni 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 mála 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 meðan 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 dalur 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 Ford. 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 Flut. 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 Því því aðdáandi aðdáandi efni efni stúdíó stúdíó keppni keppni mála mála meðan meðan dalur dalur Ford. Ford. Flut. Flut.
Núverandi. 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 Aska. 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 Grínisti. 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 Telja. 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 Pop. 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 Tilgangur. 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 Titill. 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 Langt. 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 Heiðarleiki. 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 Tilraun. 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 Núverandi. Núverandi. Aska. Aska. Grínisti. Grínisti. Telja. Telja. Pop. Pop. Tilgangur. Tilgangur. Titill. Titill. Langt. Langt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tilraun. Tilraun. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Flugvél. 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 Haf. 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 Kerfi. Kerfi. Kerfi.
Kerfi. Þreyttur. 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 Frjósum. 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 Svæði. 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 Uppgötva. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Menning. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Flugvél. Flugvél. Haf. Haf. Kerfi. Kerfi. Þreyttur. Þreyttur. Frjósum. Frjósum. Svæði. Svæði. Uppgötva. Uppgötva. Nú þegar. Nú þegar. Menning. Menning. Svipað. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Jörð. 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 Vængur. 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 Þungur. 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 Hátíð. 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 Lyfta. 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 Tapa. Tapa.
Tapa. Tapa. Einhverstaðar. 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 Bakari. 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 Svipað. Svipað. Ein leið. Ein leið. Jörð. Jörð. Vængur. Vængur. Þungur. Þungur. Hátíð. Hátíð. Lyfta. Lyfta. Tapa. Tapa. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Bakari. Bakari. Ryðja. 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 Festi. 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 Heppni. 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 Keisari. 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 Píanuleikari. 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 Verkfall. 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 Sérstakt. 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 Óhreint. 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 Þakk. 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 Verski. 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 Ryðja. Ryðja. Festi. Festi. Heppni.
Hæpni. Keisari. Keisari. Píanuleikari. Píanuleikari. Verkfall. Verkfall. Sérstakt. Sérstakt. Óhreint. Óhreint. Þakk. Þakk. Veski. Veski. Þjófur. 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 Mynd. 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 Hjálm. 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 Breiður. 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 Skemmtilega. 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 Reiðufé. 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 Hvergi. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vestur. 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 Styttu. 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 Þjófur. Þjófur. Mynd. Mynd. Hjálm. Hjálm. Breiður. Breiður. Skemmtilega. Skemmtilega. Reiðufé. Reiðufé. Hvergi. Hvergi. Átta sig á. Átta sig á. Vestur. Vestur. Styttu. Styttu.
Sjó. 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 Gangstétt. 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 Eyðileggja. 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 Beita. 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 Vetur. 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 Ríkisborgari. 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 Einmana. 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 Skipun. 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 Framleiða. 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 Góðgerðarstarf. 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 Sjó. Sjó. Gangstétt. Gangstétt. Eyðileggja. Eyðileggja. Beita. Beita. Vetur. Vetur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Einmana. Einmana. Skipun. Skipun. Framleiða. Framleiða. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Útskýra. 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 Stormur. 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 Alþjóðlegt. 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 Trúa. Trúa. Trúa.
Trúa. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Dómari. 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 Mínus. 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 Vísindaleg. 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 Prósent. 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 Sannarlega. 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 Útskýra. Útskýra. Stormur. Stormur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Trúa. Trúa. Fyrir utan. Fyrir utan. Dómari. Dómari. Mínus. Mínus. Vísindaleg. Vísindaleg. Prósent. Prósent. Sannarlega. Sannarlega. Þunglyndi. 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 Píramída. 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 Þögn. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skyndilega. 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 Sími. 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 Rödd. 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 Blindur. Blindur.
Glindur. Glindur. Þóta. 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 Brána. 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 Þunglindi. Þunglindi. Píramída. Píramída. Þögn. Þögn. Skiptast á. Skiptast á. Skyndilega. Skyndilega. Sími. Sími. Rödd. Rödd. Blindur. Blindur. Þota. Þota. Brána. Brána. Visku. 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 Ráðlerkja. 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 Meiða. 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 Krukku. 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 Fitu. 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 Staðreynd. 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 Þakka. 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 Vinna. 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 Rust. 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 Vista. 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 Visku. Visku. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Meiða.
Meða. Krukku. Krukku. Kvítu. Kvítu. Staðreynd. Staðreynd. Þakka. Þakka. Vinna. Vinna. Rusl. Rusl. Vista. Vista. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Byggir. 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 Tímaritið. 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 Stöð. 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 Fyrirgefa. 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 Borga. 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 Gras. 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 Hörmung. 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 Borð. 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 Fara. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Byggir. Byggir. Tímaritið. Tímaritið. Stöð. Stöð. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Borga. Borga. Gras. Gras. Hörmung. Hörmung. Borð. Borð. Fara. Fara.
Orka. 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 Grár. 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 Frábær. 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 Ákveða. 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 Samskipti. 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 Átak. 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 Hjarta. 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 Máttur. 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 Varla. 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 Ljúga. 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 Orka. Orka. Grár. Grár. Frábær. Frábær. Ákveða. Ákveða. Samskipti. Samskipti. Átak. Átak. Hjarta. Hjarta. Máttur. Máttur. Varla. Varla. Ljúga. Ljúga. Bráð. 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 Erlendis. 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 Útsýni. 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 Hált. Hált. Hált.
Hált. Til. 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 Tre. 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 Leiva. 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 Flucht. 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 Uppspretta. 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 Skíði. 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 Bráð. Bráð. Erlendis. Erlendis. Útsýni. Útsýni. Hált. Hált. Til. Til. Tré. Tré. Leyfa. Leyfa. Flucht. Flucht. Uppspretta. Uppspretta. Skíði. Skíði.